Wid iḍaɛen. Sidna Ɛisa yekka-d ɣef temdinin d tudrin merra, yesselmad di leǧwameɛ-nsen. Yettbeccir lexbar n lxir n tgelda n Sidi Ṛebbi, isseḥlay mkul aṭṭan d mkul lɛib. Sidna Ɛisa tegzem tasa-s mi iwala annect-nni n lɣaci, ɛyan, feclen, ḥeznen am wulli ur nesɛi ara ameksa. Dɣa yenna i yinelmaden-is: Tamegra meqqret, meɛna drus ifellaḥen i yellan. Ḥelllet ihi bab n tmegra ad d-iceggeɛ ixeddamen ɣer tmegra-s. 12 inelmaden imezwura. Sidna Ɛisa yessawel i 12 inelmaden-is, yefka-yasen tazmert swayes ara ssufɣen leǧnun, ara sseḥlun mkul aṭṭan d mkul lɛib. Atnan yismawen n 12-nni inelmaden n Sidna Ɛisa. Amezwaru d Semɛun ittusemman Buṭrus, akked gma-s Andiryus, Yeɛqub mmi-s n Zabadi, akked gma-s Yuḥenna, Filipus d Bartelmi, Tuma akked Matta, amekkas n tebzert, Yeɛqub mmi-s n Ḥelfi, akked Tadi, Semɛun Awatani, Yudas n Qeryuṭ, win akken ixedɛen Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa iceggeɛ 12 inelmaden-is, iweṣṣa-ten: Ur ttruḥut ara ɣer temdinin tiberraniyin, ur keččmet ara ɣer temdinin n At Samariya. Ruḥet axir ɣer wat Isṛayil yellan am wulli iḍaɛen. Mi ara tetteddum, ttbecciret, qqaret: Attaya tgeldit n yigenwan tqerreb-d. Sseḥlut imuḍan, sseḥyut-d lmeytin, ssizedget wid ihelken lberṣ, ssufɣet leǧnun, akken i wen-d-ittunefk mebla idrimen, fket ula d kenwi mebla idrimen. Ur ttawit yid-wen ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d idrimen. Ur ttawit yid-wen aqrab, neɣ sin iqendyar. Ur ttawit irkasen, neɣ aɛekkaz, axaṭer axeddam yuklal lexlaṣ-is. Di yal tamdint neɣ taddart anda ara tkecmem, steqsit ma yella win ara yesteṛḥben yis-wen. Qqimet ar ɣur-s alamma tekkrem ad truḥem. Mi ara tkecmem ɣer yiwen n wexxam, sellmet fell-asen. Ma yella steṛḥben yis-wen, lehna-nwen ad d-ters fell-asen. Ma yella ur steṛḥben ara yis-wen, lehna-nwen ad teqqim ɣur-wen. Ma ur qbilen ara ad steṛḥben yis-wen, neɣ ad smeḥsen i wawal, ffɣet seg uxxam-nni neɣ si temdint-nni, zwit ula d aɣebbar seg iḍarren-nwen. A wen-d-iniɣ tidet, ass n lḥisab, imezdaɣ n temdint-agi ad ttuɛeqben akteṛ n temdinin n Sudum akked Gumur.